HS, sampun wénten Innova. Menurut Ketua Harian Wayan Subagiarta, pujawali yang rutin dilaksanakan setiap tahun ini telah dimulai 26 Juli 2015 dengan edan upacara nuasén karya. Pada 30 Juli 2015 dilaksanakan upacara ngaturang piuning sakuub Pura Besakih dan Nuwur Tirta. Sementara puncak karya dilaksanakan pada 31 Juli 2015. Edan upacara telah dimulai dari pukul 8 pagi dengan nedunang Ida Betara dan puncak pujawali. Puncak pujawali juga dilengkapi wewalén, topéng sidakarya, dan wayang gedong. Subagiarta menjelaskan, linggih Ida Betara Bang Manik Angkeran Meru Tumpang Sembilan Pura Batu Madeg Besakih ini diempon oleh catur warga yang meliputi Arya Wang Bang Pinatih, Arya Wang Bang Sidemen, Arya Wang Bang Wayabya, dan Sira Agra Manikan. Puncak karya dipuput oleh tiga sulinggih, yaitu Ida Resi Agung Putra Pinatih dari Griya Lelateng Negara, Ida Resi Agung Sidi Cita Sidemen dari Griya Singarsa Sidemen Karangasem, dan Ida Resi Agung Wayabya Suprabu Sogata Karang dari Griya Buddha Bang Kawiswara Buleleng. Sané rauh ledang nyantos dumun muspa, durus bakti dué unggahang, duaning kantun wénten semeton lungsur bakti puniki. Malih jebos kénten déning dané pemangku pamuspaan dué. Para semeton catur warga, semeton Arya Wang Bang Pinatih, Arya Wang Bang Sidemen, Arya Wang Bang Wayabya, dan Sira Bang Agra Manik, mangda prasida rauh tangkil ritatkala nyanggra piodalan sané kalaksanayang warsa pisan. Sementara Gusti Mangku Jana menambahkan, Pujawali Aci Nadiang tahun ini menggunakan upacara Caru Pancasata, yakni di Surya menggunakan suci, saji, rangkatan, dan pamitegep, sedangkan di Ayung menggunakan sorohan, bebangkit, bayuh gelar sanga, suci, saji, pula kerti, dan tebas-tebasan jangkep. Mangda sareng sami semeton, lebih sentana Ida Betara Bang Manik Angkeran, pangaptin titiang, mangda sida sami tangkil bedak muspa majeng ring Ida Betara, dumugi sareng sami kapaica sih wara nugraha, kasukertan, kadirgayusan, labda karya sinareng sami. I Wayan Subagiarta mengajak para warih dan pratisentana catur warga, yaitu warga Pinatih, warga Sidemen, warga Wayabya, dan Sira Agra Manikan, untuk selalu pedek tangkil dan ngaturang bakti pada Pujawali Aci Nadiang ini selama Ida Betara nyejer hingga tanggal 3 Agustus mendatang. Tim Liputan melaporkan.